Fideline, Natasha, misy client nareo. Client araiky zany tambaranay roa. Tsisy diranare zegny. De mbola Mandeha. za koa. Oh, Za koa no maly efa. Malaky. Fa izy mandeha. koa. Andagnino ma zare io? Mbola ho avy aminao izy e. Za tambadika ny maly zay avy anao CKF kegnanay. Karaha fatolo ampamafy tavela. Teriterikagny tavela taminay. Zo menga agnaranao raha tsy madiso. Marcia. Hitanao ndraiky taminay tako tonga. Za ndraiky bon miny. De ino zegny raha ataonjareo akagny? Mbola ho avy aminao e. Agny anao Efa mandinika miomana fogna anao andavanandro. Ary anao pôzin-draha ho be client e. Anao io hitako aketo aby zany. Anao mihitsy voalogny tsy ambelan-jare ake. Sagnatria, za ndraiky tsy angiken'izany si. Veranao vitan-jagno mezy io. Tsara sitraponao nde atao ty fa sitrapon'jare. Zegny ataonjare an-tegna magnaraka fo. Ka za moko sa angiken'izany. Eva, pourquoi tu es stressée comme ça? Je suis pas stressée, pas du tout. Tu as peur? Non. Pourquoi? On dirait que tu as peur de moi. Non, pas du tout. Pourtant, le patron m'a dit que tu étais bien vivante, tu t'amusais bien. Oui, c'est sûr. karaha tsisy olo la karaha midodika be. Zare mbola nampiandry de eto zay. Karaha nire fogna le ty pasin'ny spin reo a. Crime zareo. Tsy nody drako izanako e. Letry nandianany mbola tsendriky hita za ty démission amin'ny asa kety. Antsofoko ny telefônina izy. Tsy azo message. Za kety lany fagnahy. Raha lasagnaisa. Tsy haiko fo eky nandosinyeza fo. Setra za laby. Ary izy tsy magnano Facebook io? Izove. Zany ka anao. Magnano izy fa za boka tsy magnano. Ampafantariko anazy tsara be fa zovy Madame Maria. Mahita za mimoemoe aminazy isan'andro izy. Ataony raha olo zay. Misalay kara be izy amin'ny taogno ty. Kara gardien. Gardien? Magnino ma gardien? Tsy azoko. Asina gardien tsy hainao drako. Izy koa avy ny mpangalatra. Izy koa tsy gadrany patron io, vonoiny mpangalatra. Zegny izy misaleka zegny. Mbola lero la fogna, ampidiro edy zare drako. Mandrosinare ramse. Koa fa hiditra agnaty bureau-n'olo alagna satroka. I misy sezy. Amaraigna anao mierigny malakisy ty e. Azafady madama, za saika agnontany. Za ke tsy afaka mandray olo fake e. Tsy zegny raha esako loka e. Amaraigna mierigny. Amaraigna anao mierigny malakity. Tsy efako za. Message drako e. Za ke tindy aminazy agny fo eke. Marigny, tsy vita iasa. Tsisy raha miditra amilona amizany kutokagna igny. Iola clé drako e. Maraigny fo eky za mipody miasa fa za ariva tsy avy e. Ity zagny a kotany la io. Bon, ok. Fa ity a kotany antibavy igny. Allô? Oui? Ok. Anao miaraka aminay, anao miaragna tamatavy fa misy entagna koa ony akagny. Malakilaky e? Madama, kotany rola igny e. So de fetsifetsenga igny akeo. Ino moteur anao ty? Tonga de tenenila tsy le carburantsika. Carburant zany madama. Matonga nare agny. Koa tsy nagnatao tagnaty pôsy nareo matonga nare agny io. Io ne 47 vao e.
Pare kwa tsy anatratrana regny vola fivelala. Agny anao miresaka defensy. Akao ambonimbony ino megnamegna tranao io me. Oui patron. Zay aby tsy lavitra fa ty amin'ny visite ty zay mandigny zazigny atao visite akato. Ya, ok. Tsisy soika. Aha, izy tsisy soika. Mila amigny tsara fa mila misotro rano betsaka. So de misy aretigna hafa koa. Tsisy aretigna hafa izy fa mbola andeha atao analyse izy. Mety amin'ny asantsika tsara. Ya, mety amin'ny asantsika izy. Fa izy mila misotro rano maro isan'andro. Zany mila misotro rano. Mama nonino tsisy reninao ty e. Uno madame. Ino azoko ataonao zay ramose a? Aketo maro fangalana rasaigny man viavy mandindia aby maro tsara aminare aty re. Ya, aketo mintsy ka. Tsy zany fa misy araiky amin'ny lamba poapoa misy entagna be zay ko mety aminany. Andao fatoko Efa azoko akato efa tonga aminah akato aby renseignement. Bon. Ty la clé de mandeha chambre 27 anao. 3e étage aka angamba izy io a. Sao de mila femelle ramose. Tsy magnino fa le tonga de riatiko amizao e, tsy magnino aby. Efa zany izy amizao sa Yasa tonga de ambony egny anao magnano paiement. Ya, mikasy ambony akao na magnefa ananjy magnano paiement Aminah zany magnano paiement. Ya. Moramora. Oui, nom de code. Vola malaky. Ako patron ig. Iya, check janan zao eh. Misy raha kurang ne malakilaky zay. Ako ri patron. Tra. Boka kely nareo malo. Atia, aro. Boka kely alo. Ako ri patron ig. Kurang ana. Oh, kurang important be. Supprimenao raha natao. Raha téléchargeko le filala io a. De supprimenao. Zany mizio asany. Za boka ro kurang matomboky tsy tiako polmi. Varagnetka ke iray. Resaka viavy Thaïlande agny izy nijereko io de supprimenao jiaby. Eza fady ro patron eza fady. Ia mitelecharge ko anao ariva. Ia kale zo hitanao i babiny izazy ro vaviny ndesiko tatoy. Magnadary be. Aminaki tsy efa le ro Ka za mangataka aminao patron iga mbo indesiko hely agny zare. I-présenteko hely amin'ny ery babany akagny fo. Averinjare raha nataoko iny izazary. Fomba fiasa viteza zany. Tsy haiko ery kanao fomba fiasa bakeza ko. Zare fogna mila mbo hoentiko hely agny fogna izazy ino. No ireka vavy fogna fo. Mafy raha mahazo anake io Isaka teteko migorigniko ragna telefony rogny ia. Mbo magnangitra tavandra koa ro. Ia, zany mitandriny. Zay tafiditra tato nivoaka zany. Fa zao. Assurenao. Fa tsy hampisy problème. Assureko za mi garantie spéciale. Zao. Teneniko Stéphane veo. Azonao tsara? Ia. Mpitagna pisy izy mandeha. Activité daholo raha se passé jiaby agny. Zegny ndraiky tsisy atahorana. Fang de maty. Raha vaviny mijanona ty. Feperiko tsara izy amin'ny lalagna ke mbo tsy volambola. Ia, feperiko izy patron. D'accord, très d'accord. Antsika roa nareo olo fiara-miasa efa fondroko tako zay. Mbo zany raha angaviako hely anao patron iga. Ary za tsy ho tratra zany. Fa nareny mampalahelo ary mety ho sahirana. Zany mbo bofo rapide. Tsisy raha tratrarigna anahy. Misy koragna hely mangilikitika anahy ndraiky patron.
Hainao bôka rô am'izao fotoagna zao ty ny fivoaragna me amin'ny fiainagnanay koa mbô fahitahita niakaniakatra ke an-tegna koa fivantambantagna bôko maro olo tsy mankatia ka lesa mbô an-tegna mbola tsisy tsy tian'olo koa fô leky mivoaboatra an-tegna alan'olo tsy ino raha koragniko amin'izegny fô mbô mia pistoly koa rô zaro pistoly oe se bôka rô an-tegna rôla ndraiky maty amin'ny farany mamenamena na le vita gasy na fusil à pompe tonga de katratraka regny aleky aby Christelle dadiny Christelle tsy mahazo mitoditodika akagny filalagna fogna zoro ia hitanao mbola toy ny koragna anaty takagny igny e tandre mikapokapoka tonga toy e avoneo mihitsy tare malahelo io ia atoro babanao hoe mbô mahaizy matsara velatsy asa toro ananjy tare malahelo hitanao raha vavinao polagny azondraha leky mibôgnabôgna toanao e hitanao jalina reta toy ndola stetsika afaka igny zay tsy fandragno ka mama zanako managna 10 minutes anare mikora 10 minutes managna 10 minutes anare mikora akory fa hitanao ananjy ke sasanjo pa milamina ka voilà misaotranao mama yaka zaho tsy manoro voigny andraso malome alô tsika vavaka kely malo satria tsy taogno taketo tsika izy koa tsy take izy ambony akao misaotra anao zay jesosy malala fa nitantananao zay tamin'ny lalana sary eny amin'ny lalana iny zao andriamanitra de eto anivony ty papany ty zaza zay zanako avy tagnatiko zany misaotra jesosy fa nifanatritava izy roa amin'ny anaranao jesosy iverina zay jesosy de tantany any koa mba ho tonga so mantsara any anivony fiarahamona zay piara mibavaka aminay amen jesosy ô tsara ianao mankasitraka azafady patron misy problème mikasika an'iregny zaza regny akô andao jerevagna zany karakory nga ino zany ataonao aminanjy ake tsy haiko nga ataoko fa zay moka nga fady mangala an'io e ty le zaza zaza nagnino moa zio bevoka bevoka ya tsangany edy anao bevoka marigny ya ka tsy problème ko fa dokotera antsovy ka izy afahafa sira zakeny amina tsy avilivily le resaka hafahafa magnino karaha na zegny hono naomby any raha zaho zaho ndanantsovy dokotera mivoanao za olo momba za olo momba fa ino lazanao fa ninaio ka taprany zany testenao igny koa ny mbola tsary nahazo client e firy volagna zagny io 5 mois tsary niarahan'olo zegny anao tafaran'igny tsary dokotera menja fa raha tsy maragna zany a ampafantariko anao za de akongay zany raha vavonao amizay akongay izy agny tsara be izy akagny karakory position sangazabe aminanjy mitsangana mandohalika mitsangana mandohalika zegny fogna ataony akagny fitafiagnany koanagna zaveo ya mama de fideline akory tsara be wa papa iya hitanao moka zany atokisa anao fa zay zanakanao mikoragna zany zany de rô izy ia tapitra rô lera tapitra lera fô androafa koa zay mihery misy lera fô vagna amilera hitanao mama nanomboka nandianana regny asa masy tena bikiny misy dikaro iaho chef de caro tsara zany rehefa nagnitatrevitra zany mieritreritra agnano président e vo me caro mal zany mangala baraka olona karakory me fomba fiasanare reto e fa misy ino e bevoka hony io zare io na misy amiagna fagnafody hoanigna misy atao tsindrogna e ino mampimoenao ino raha tokony mampimoenao amin'izany atsika zany fandaginina magnino izy nareo mety tsy nohanigna le fagnafody izy
fô izy tsy atao tsindro soaninao zegny fagnafody hoaniny agnanao fangatsy nohaninao fanavonamiko marary de tsy possible ho laniko jiaby regny e tsy matotro mihitsy fomba fiasanareo a tsy anao ve nivolagna taminahy fa za momba ia za nivolagna na momba fa adiniko nivolagna taminao hoe raha sendra miaraka amin'ny viavy anao mitovy hormone aminao de possible miteraka na ererabeninao zany fa magnino ma izy tsy atao test de grossesse na échographie afantaragna izy zaza sa tsy zaza samborano zany raha mameky za fa za mila résultat tout de suite zanako sa tsy zanako ary zay miambigny izy teraka vao mafantatra hoe izy zanakanao na tsy zanakanao atao test ADN azala za mila résultat tout de suite docteur ary ampiasay expérience agnaramako anareo avoay raha nianaranareo tadiava solution zanako sa tsy zanako za mila résultat dans 48 heures fa zao aminare jiaby zany ary anao indrindraindrindra tsy laiko anao moka zay sy tamin'olo jiaby akato surtout amin'ny zaza reo hoe misy zanako ankibonao mbola mila fantarigna zany anare koa agnatin'izany tsy laiko mipoitra agnatin'ny tenosy ty zany bruit zany za io mbola memeke fa misy rendez-vous za io tsy haiko na numéronao numéro ko lenao sa neninao alaiko numéronao fily non mandeha io ok fa anao ko agnantso anahy anao ataovy akatokato fa za io za ko fa hainao antsoviko anao avy za fa tiako haina secret mikasika nefa iawa mitonga avy amina agny anao fitantarako raha jiaby momba ny evazy Claudio namako Jessie Edi mpifaniny zare miaraka telefonina ty tsy toko tany nataovako ananjy karaha tsy akato ane karaha tsy ino tsy haiko hoe ino natonga avany akato mahagaga pasiko ino indray koa telefonina tsy hita kale olo mandrery tagnanare anao tsy azalahy anao me mbola masalo amin'ny Jessie masalo aminanjy zany foko mbola akagny fa 5 efa tsy agny ataotsika nandeha maproblema momba ny eva eo ndraiky koa anao fafa eva tsy azoko anare rao mahakamoka hitanao ino raha sotronao longany tsisy raha tohaniko aby ameza rano mangatsiako koa misy rano glacé ndesoary zany de jery rano glasy ny ndraiky raha tianao kay fa haiko ny raha tianao alefa mihinagna ny ty kely anao rô oka deziny anao alefa longany renao sotroely malo tsy matoky anao tsy hoe za tsy matoky anao fa tsara haiko raha te iny tsy le te hinagny izy ty loatra de ndeha hoe zany zareke iny tsy haiko feranjareo de za ndraiky tsy masolo amizay fa mba mitany fogna
salon ferrana ino tsara film aby raha jiaby hitanao ataony aminao regny eko tsara raha jiaby za mahay raha jiaby momba an'ireo desira am'izagny zay gnanaovana agnarabady marigny avao masoko ty mahita secret-ny eva zagny amposiko jiaby masonoro mihitsy nahita anazy le oenjagny lalao zany eva tsy hitarô tsy haiko rakoragnonao koragnanao tsy fatako alefa somoramora si solution ne minana loatra za tsy mararin'zay laniko ramboariko anao laila mana marary andeha atory za andeha ody andao no patorigna malalaka be nefa andrano kokoa zao nefa 8 efa alina be koa ny andro laila ambiza dovandefa anao ne ampiako sisika farany marobe raha tsika efa andao tsika ndeha ambadika kra andao tsika andeha atory ambony fandrano Vai, esse mo tanto va fare con io va insomma io formile ino mirakaraty aiza moa za ty natota ty nanao tamin'ny alina Ataovako ndraiky dakodako. Indesigna aiza igny? Ino? Zaza io indesinao aiza? Indesiko aiza mizy? Ka ino fo mampijokojoko anao ke? Ambileo. Kotako ane ty e. Ka ifa niteny tamin'ny patron anao. Izy mo raha jiaby koragna amin'ny patron aby eo. Aty anao tsia, aty. Asala. Ino mo raha tadiavinao to? Mama Blacky? Ino raha tadiavinao ty? Missy. Agnino maro menamena bora reto, agnino? Missy. Ti agnino nare reto? Agnino? Missy. Agnino? Ela loatra nangalanare 19. 0 eka nare niany. Ia, ataovakeo. Menamena bora ratsy palapalaka 19 reto. Anao calme fogna anao za mbola mirégle problème ty. Malaka 19 loatra menamena bora reto sanandro. Aujourd'hui les jours qu'il va connaître le vrai matsepaka là. Misy ino mato? Patron. Misy ino ato? CNS. Ary atao ino ty? Tsaiky gnamboarandrandra. Ino problème mato? Patron, io zaza io saiky indesiny andeha hivoaka akagny. Misy ino zany? Magnamerda loatra ray mandreny zaza ty akagny patron. De saika agnanognano fogna zany ianao? Tsaiky indesigna hely de ahely. Fa za miteny basy tsy vao maîtrisenao io.
Zareo karaha mitady avy rangalako ananjy aminao Check elimineko mihitsy patron. ka ino problème amin'ny zaza ty Ka tsy maintsy indesina amin'ny ray aman-dreny fa magnadaro be reniny akagny izy ka teteka aminay. ka anare zegny maka olona tsy vao maîtriser nare zegny andelanare le olona. Azafady patron, tsy eky ivolagna migna rô za fô. Isan'andro ivolagna aminao fogna ialaka zaza karaha fa mamegnamegnatra. Efa ataony fitadiavam-bola mihitsy patron Zay ndraiky ataony malaka 19. Mangina menadaro. Bon, mikisakely nare. Za bôka rô menadaro ndraiky bôrabôra menanao to. Okay, kizay. Anao fogna matoky anify tsy zaho. Ino problème? Izaza io mila indesina hely amin'ny ray aman-dreny fa tsy efany arô e. Afo baraka zaho. Impiry moa za miteny hoe raha misy problème amina direct amteny. De sika gnanignany fogna zegny anao. Mamegnamegnatra bôka rô iska teteka antegna andeha ivolagna fogna. Oh, justement. Malaky edy anao tia. Zao mandeha Tamatavy anao. Tondrony ty zaza ty. Zaza ty ma zagny desiko Tamatavy io? Non, sariny. Taovy ka selfie izy. Ino koa me ka selfie zany? Anjarantsika mampandainga anjagny avakeo. Aô. Izy koa zany mamety ananjy ka le. Tout de suite raha zagny fa tsy lagna fotoagna lava tsony. Zao fihetsika falifaly hitako mila hitako aketo mikoragna amin'ny mamanao mila tsy fantatry mamanao raha m'se passé ty alefaso miteny aminanjy mba miramiragna mba ho hitiny akagny Maman ande fosy freza fande gnano foagna zegny rano vaniko taminao teo anao raha teo faty de toizo azy Atsy raha to faty io aregnindreo manday tare falifaly Ake, ataovy tsara tare moemoe zay. Alefa. Mila moemoe. Alefa. Anao me tsy mahay miteny io. Ano? Ataovy tsara azy io. Coucou maman, aza malahelo aby anao fa zaka ataovy miadagna be. Tahiny Jesosy. Ataovy milamigna tsara de ataovy mazava tsara raha koragninao mba ho lavalava. Ataovy miadankada. Ataovy mamanao miadagna be hoe zay. Karaha mikoragna aminanjy am'le rô mal. Alefa. Coucou maman, aza malahelo anao fa zakato miadagna tsara sady milamigna hanigna ampy tsara. Engane mba hitahiny Jesosy karana ianao. Voilà. J'ai, c'est une bonne parole. Bon. Fampikoragna hely nareo alamino adresse misy any mamanzaza io. Meo anazy. Anao tsy mahazo mandeha. Ok patron, mazavy. Igny ndraiky nombigny. Laila. Oui patron. Aregny agnaty chambre agny zaza io. Aregny agnaty chambre. Ndanay. Somary taratara hely azafady problème claviste igny somary nangodrangoragna hely avake koa le deuxième solo igny somary efa nahita za kagny fa biavy ndraiky edy zay asana mety amitsika Allô? Claudio? Ya, io izy fa raha resaka lamuziky kokotra zegny volagno aminahy fa za fogna manapaka raha jiaby. Koa zegny ndraiky tsy haiko raha soameko ananjy anao. Allô? Soma san? Zany efa ny koranko tsy aminahy ty hoa izy tsy aminahy izy
Allô, patron Igo. Efa tongana za, efa tamatavy za io. Ia, le espèce efa azo ty, fa le resta viré amin'ny compte bancaire ana, Ia. Aferan'ino aby mama ty raha ninao ty. Ha, tongo noviagna. Sisy resaky maro mama. Mandroso aloha, mandroso. Ino koa megnidirako agny? Akoninga ninao mandeha aminahary anao? Ampantsoiko andragno anao sy miditra andragno anao. Aya zanako? Mivolagna moramora fa mamenamegna trôno. Sy telanany zanako. Aya agny misy zanako. Ka zao araka. Ino me le problème anao? Le tsy fahitanao le zaza vo, le izy miasa. Sy izy miasa ny problème fa zanako sy hita, io mampagnosika anahy. Nalainy Jovi? I matsepaka? Ay, tsy magnino fa inga tomasina akagny ja io. Niany tsy zao de androrogna akagny. Dia solohaka. Niany zao mandrorogna akagny fa de aza matahora aby andreo. Misy iny tsara mezy io. Sia. Mafana be araha tarifoko zany. Tsy teko rano aho fa de amy ekonomia ambangovangony. Nalainy masepaka tamy zanako takao iny izafo. De niasa zany seko na niasa keza na niasa keza. La vao magnontany ananjy zanako, arangarangany eo ony basy. Basy? Eka rô, basy. Oui, grave moka rô zany. Fa zao akio efa fantako sara be lohany viavigny. Eko sara misy nzeny rô ko olona niaraka taloha. Niaraka mbola nadiniky. Eko sara be lohan'igny. Fa idina akagny za io nianio inga tomasina akagny. Izy managna basy, zaho kosa managna varatra. Fantako aminao kolo'tv edy zao fo izy. Ko mba misy fantanao reka, tsy mba misy fantanao moa reka amin'ny kamaradin'ireo. Lefa zatra mpiaraka aminanjy tsara be regny, amin'ny vazy egny. Ko mba misy fantanao reka amin'iregny, numéro-ny regny, ka ia boka, antsova i naman'io aveo. Tambatambazonao mba mety afantaranao tany misy izy. Fa raha ako mikasika polisy zegny. Zaza la aminanjy ake zegny edy. Tsy tiako rô misy raha. Ko raha mikasika polisy zegny edy rô tsy vitan-draha moramora Allô? Allô? Laila moa zany? Ahoana? Aiza anao ke io? Za io an-tragno. Karakory ma bebe? Problème zalahy ato e. Problème? Tam'zao Eva tsy hita. Ilesy mba voto za. Ka zagny le raha efa volaniko aminao igny wa tsy matotra. Mama ny magnamerda ary za efa nitorinjare tamy polisy. Ataonjare fa za nanitrika ananjy. Andraso fagnampy anao za andraso jerevako hevitra Ilesy mba akeo. voto za. Andraso fa magnantso anao za avekeo e. Andraso za tady vaolagna malaky de miantso anao za avekeo. Bon, ok zany. Matoky anao edy za e. Ok chérie. Patron, justement, za io c'est que nde iresaka amina. Tsy zegny boko fa misy problème. Quel problème? Le kotany indesiko avy tagny igny misy problème. Avy amin'ny mamany. Eva igny monko zanak'olo misy atao zay. Ka sao de misy fiatraikany amin'ny asantsika. Raha azoko zegny raha koragninao, matahotra anao amin'le olo hoe ambonimbony? Ia. Tsisy ataorako an'izany. Sady ka sao de Andraso aloha. Fantako ny marina. Ary tsy laiko mandainga. Miaraka aminao io bandy io. Raha azoko, raha fivavinao zagny Eva io. Sa tsy zagny? Ka tsy de zagny loatra fa. Hita fa zany e. De tsy ahitanao, de tsy ahitanao solution mihitsy zany problème anazy zegny. Nefa raha vao iantobavy igny miresaka aminao de misy solution anao. Sao tsisy idirana antobavy matsepaka zany. Hafa fairanay roa. Fa fimpiry za miteny aminareo. Raha rampitiavagnareo zany mpidirigna amin'ny caprice. Izo izy de anareo manao ny ataonareo. Tsy aty aminay ihany mifatra ny problème jiaby. Voalohany sady farany za mama problème anao Ary nampiakarako placenao, fanagnanao expérience hatrizay.
Oui, patron. Renseigné momba n'izany ray aman-dreny eva zany. Tamingany rehetrarehetra ataova zalambo. Oui, patron. C'est mignon. Tsisy idiranao zany. Fa ibandio boko tsy eliminegna. Tsara andro nahitako anao tiako za tsy nafahafa fono tonga de nagnatona anao nivolagna raha jiaby